Hnub uas nws tus poj niam yuav mus ua tsheb sib tsoo ntawd, ces twb yog hnub uas nkawd sib yuav txwm tsib lub xyoos. Tag kis ntawd ces nws tus poj niam hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob mus hauj lwm, es nws nrog nws tus poj niam mus ua si ib hnub, thiab nkawd yuav mus noj ib pluag hmo ua ke. Vim hais tias txhua txhua hnub nws mus hauj lwm los txog lig lig, thaum nws los txog tsev ces nws tus poj niam twb tsaug zog lawm. Nkawd yeej tsis tshua muaj sij hawm los nyob ua ke sib tham thiab noj mov ua ke li. Hnub ntawd nws tsis kam nrog nws tus poj niam mus ua si, ces nkawd txawm sib cav ob peb nyuag lo, nws cia li khiav mus hauj lwm ib hnub lawm. Hnub ntawd ces nws twb mus ua hauj lwm ib hnub tag xuab moos lawm, tiam sis nws tseem yuav nyob ua OT los yog overtime li 2 xuab moos ntxiv nws mam li los tsev ib yam li txhua txhua hnub. Ces thaum uas nws nyuam qhuav pib kiag nws qhov hauj lwm overtime ntawd li 10 tawm nas this ntawd xwb, ces nws txawm hnov nws lub foos nrov. Nws thiaj li muab nws lub foos thau los saib no ua ciav yog nws tus poj niam hu tuaj. Ces nws twb tsis teb, nws cia li rov qab muab nws lub foos ntsaws rov qab rau hauv hnab ris lawm xwb. Tiam sis tau kiag li 2 nas this thiab xwb, ces nws lub foos rov qab nrov nrov dua. Nws thiaj li thau los saib no, ces kuj rov qab yog nws tus poj niam hu tuaj thiab xwb. Nws thiaj li nias lub teb, tiam sis nws tsis hais ib lo lus li. Nws tseem mloog saib nws tus poj niam yuav hais dab tsi rau nws. Tiam sis lub sij hawm ntawd ua ciav tsis yog nws tus poj niam lub suab. Ces nws txawm hnov yog ib lub suab txiv neej hais rau nws hais tias, Hello, koj puas yog tus tswv xov tooj ntawm no Lis Txheeb Ze? Ces nws thiaj li teb rau tus txiv neej ntawd hais tias, Yog los mas, kuv yog nws tus txiv os. Lub sij hawm ntawd ces lub suab txiv neej ntawd thiaj li hais rau nws hais tias, Kwv tij, koj tswj koj lub siab kom tus, es peb mam li qhia rau koj na. Ntawm no yog tub ceev xwm, peb thov qhia rau koj paub hais tias koj tus poj niam tau ua tsheb sib nraus, tam sim no peb tab tom coj mus tim tsev kho mob lawm. Es koj nyob qhov twg thov koj tuaj saib koj tus poj niam kom sai li sai tau. Kuv tus phooj ywg no qhia hais tias lub sij hawm ntawd mas nws yeej tsis xav ntseeg nws tus kheej hais tias tej no yog muaj tseeb, thiab nws tsuas xav hais tias tej zaum nws tus poj niam tsuas raug mob me ntsis xwb. Tiam sis thaum nws mus txog tim tsev kho mob, ces lawv twb muab daim ntaub dawb los npog nws tus poj niam lub cev lawm. Thaum nws mus cem kiag daim ntaub dawb, ces pom nws tus poj niam pw qi muag nti, ho ntshav lo liab vog thoob plaws nws ib ce xwb. Thaum ntawd mam li hnov mob nws lub siab thiab niag zaj. Txiv neej yawg tsa hlo suab quaj hu los yeej tsis hnov nws tus poj niam yuav teb qhov twg los. Ces cov tub ceev xwm mam li muab nws tus poj niam lub foos rau nws, thiab mam li qhia rau nws hais tias raws li lawv tshawb tau, mas yog nws tus poj niam haus cawv qaug heev, es nws thiaj li los ua tsheb sib nraus li no. Tam sim no nws tus poj niam lub tsheb puas tag tsis zoo yuav lawm, tiam sis nyob rau hauv lub tsheb kuj muaj ib pob nyuag khoom zoo li yog ib lub thawv, es nws mam li muab qhib saib seb yog dab tsi. Thaum no nws mam li paub hais tias hnub ntawd nws mus hauj lwm ib hnub lawm, es ntshe nws tus poj niam yeej chim chim ib hnub ntawd tsis zoo siab li. Tiam sis nws tus poj niam kuj mus yuav tau ib sab khau ua khoom plig rau nws, ua kev zoo siab hnub nkawd sib yuav. Tiam sis nws tus poj niam chim chim, ces nws tus poj niam thiaj li tau mus haus cawv, es thiaj li tsav tsheb los sib nraus li no. Kuv tus phooj ywg no tseem tau qhia rau kuv ntxiv mus hais tias qhov uas nws mob siab thiab tu siab tshaj tsis yog qhov uas nws tus poj niam tuag, tiam sis qhov uas nws mob siab thiab tu siab tshaj yog qhov uas thaum nws tus poj niam tseem muaj txoj sia nyob, es nws tsis muaj ib lub sij hawm los nrog nws tus poj niam nyob. Nws twb tsis tau hlub nws tus poj niam kom tsim nyog li. Nws tseem xav tias nws yuav rau rau siab khwv kom muaj muaj nyiaj, es nws mam li muab lub sij hawm los nrog nws tus poj niam nyob ua ke kom txaus, es nws mam li hlub hlub nws tus poj niam kom tsim nyog. Tiam sis hnub no es nws twb tsis muaj sij hawm, es tiam no ces ntshe hnub ntawd yuav tsis los txog. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, qhov uas koj rau rau siab khwv tsis tau nyob tsis tau so li, ces twb yog koj xav khwv los npaj rau lub neej thiab los txhawm rau tus neeg uas koj hlub xwb. Tiam sis yog thaum tsis muaj tus neeg koj hlub lawm, ces txawm koj yuav muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas los twb tsis muaj nqis lawm mog. Es txij hnub no mus, nrhiav sij hawm los nrog tus neeg uas koj hlub nyob kom txaus, sib sib hlub thaum ob leeg tseem muaj txoj sia nyob. Vim hais tias peb tib neeg txoj sia es tsuas paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tuag. Xyov yuav sib ncaim lub sij hawm twg los yeej tsis paub li. Es thov sawv daws sib sib hlub kom tsim nyog, thaum lub sij hawm ntawd los txog, es koj thiaj li tsis khuv xim, thiaj li tsis tu siab rov rau yus tus kheej nawb mog. Es kawg no, kuv xav muaj ob lo lus coj los hais rau peb ib tsoom txiv neej thiab poj niam tib si na. Thawj thawj nqe ntawm no es kuv thov hais rau cov txiv neej ua ntej. Poj niam mas lawv ntshaw ntshaw peb tus ua txiv txoj kev hlub, ntshaw ntshaw peb lub xub ntiag. Nws tos tos saib txog nws lub hnub yug koj yuav yuav dab tsi ua khoom plig rau nws. Nws tos ntsoov lub xyoo tshiab, tos ntsoov Valentine's Day, tos ntsoov Christmas, thiab nws nco ntsoov hnub uas neb sib yuav, thiab nws tseem nco tau ntau ntau hnub uas tseem ceeb li no. Nws tos tos koj, nws xav kom tej hnub uas zoo li no es muaj koj nyob ntawm nws ib sab ua nws tus phooj ywg. Nws xav xav nrog koj ua ke sib tuav tes taug kev, thiab nws xav xav tau ib qho nyuag khoom plig dab tsi los ntawm koj. Es muaj qee zaum peb khwv khwv peb twb tsis nco txog tej no, peb xav tias tej no tsis tseem ceeb. Txij hnub no mus, es txawm koj yuav khwv npaum li cas los yuav tau qee ib lub sij hawm, nrhiav lub sij hawm los nrog nws nyob ua nws khub, es kom nws thiaj li tsis nyuaj siab, nws thiaj li tsis ntshaw luag nawb mog. Es nqe no kuv ho yuav thov hais rau cov poj niam thiab. Muaj ntau zaug es nej tsis nkag siab txog nej tus txiv txoj kev khwv, es nej thiaj li chim chim thiab tu tu siab rau nej tus txiv hais tias nws tsis hlub nej, nws nim muab nej saib tsis tseem ceeb npaum li nws tej hauj lwm. Es nej tu tu siab rau nej tus kheej hais tias nej nim tsis txawj xaiv txiv, es nim xaiv tau tus txiv tsis zoo, tsis nkag siab nej li luag tus. Kuv thov qhia rau koj paub tias tsis yog koj tus txiv tsis hlub koj li luag tus hlub luag, tiam sis vim yog koj tus txiv ua tsis tau li luag tus ua xwb. Vim yog koj tus txiv txhawj txhawj ntshai ntshai tsam neb lub neej caum tsis cuag luag, tsam koj ntshaw luag noj luag hnav. Nws ntshai tsam koj txom nyem, es nws thiaj li khwv khwv tsis muaj caij nrog luag so li. Muaj qee zaum es nej tsis nkag siab es nej thiaj li chim chim npau npau rau nej tus txiv xwb, tiam sis nws yeej hlub nej kawg nkaus li nawb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov nkauj nraug uas tab tom npaj siab yuav sib yuav los nej yuav txawj sib hlub mus lawm yav tom ntej. Ho nej cov uas twb yog niam txiv lawm los kuv vam hais tias nej yuav txawj sib hlub tshaj qub tuaj xwb. Es tsis txhob tos kom txog tag kis mam li khoom, tag kis mam li hlub, es thiaj li tsis lig rau koj nawb mog.